La grosse fin de Petit Bonhomme par Pierre Delis et Cécile Udrissier. C'est le matin. Dans la ville, il y a une rue. Dans la rue, il y a une maison. Dans la maison, il y a une chambre. Dans la chambre, il y a un lit. Dans le lit, il y a le petit bonhomme. Et dans le petit bonhomme, il y a un ventre tout vide. Le petit bonhomme sort de son lit, de son pyjama et de sa chambre. Il s'habille et descend à la cuisine. Il ouvre le placard est vide. Il ouvre l'armoire est vide. Il ouvre la boîte à pain est vide. Alors, le petit bonhomme va à la boulangerie. Il entre dans la boulangerie et dit « Boulanger, s'il te plaît, donne-moi du pain, parce que j'ai faim !» Le boulanger dit « Oh, petit bonhomme, je ne donne pas de pain, parce que je le vends !» Le petit bonhomme sort son porte-monnaie, mais il est vide. Il dit « Je n'ai pas d'argent !» Le boulanger dit « Écoute !» Donne-moi de la farine et je te donnerai du pain. Après, le petit bonhomme va au moulin. Il dit « Meunier, s'il te plaît, donne-moi de la farine pour le boulanger. » Le meunier dit « Oh, petit bonhomme, je ne donne pas de farine parce que je la vends. Si tu me donnes des grains de blé, je te donne de la farine. » Puis, le petit bonhomme va à la ferme. Il voit le fermier. Il dit « Fermier, s'il te plaît, donne-moi des grains de blé pour le meunier. » Le fermier répond « Oh, petit bonhomme, le blé ne tombe pas du ciel, il sort de terre. Si tu me donnes du crottin, je te donne des grains de blé. » Le petit bonhomme va à côté du cheval. Il dit « Cheval, s'il te plaît, donne-moi du crottin pour le fermier. » Le cheval répond « Oh, petit bonhomme, il fait trop sec, je n'ai rien à manger. Si tu me donnes de l'herbe verte, je te donne du crottin. » Le petit bonhomme cherche de l'herbe verte partout, mais l'herbe est sèche. Il parle à la terre. « Terre, s'il te plaît, « donne-moi de l'herbe verte pour le cheval. » La terre répond « Oh, petit bonhomme, donne-moi de l'eau et je te donne de l'herbe verte. » Le petit bonhomme va à la rivière. Il dit « Rivière, s'il te plaît, donne-moi de l'eau pour la terre. » La rivière répond « Si tu nettoies toute la rivière, je te donne de l'eau. » Le petit bonhomme travaille beaucoup et nettoie toute la rivière. Maintenant, la rivière est toute jolie, toute propre. La rivière dit « ça fait plaisir. Je suis toute propre et toute belle. Merci, petit bonhomme. » Le petit bonhomme prend de l'eau dans son chapeau et dit « Merci, la rivière. » Il donne l'eau à la terre. La terre lui donne de l'herbe verte et il dit « Merci la terre !» Le petit bonhomme donne l'herbe verte au cheval et le cheval lui donne du crottin. Le petit bonhomme dit « Merci le cheval !» Le petit bonhomme donne le crottin au fermier et le fermier lui donne du blé. « Merci le fermier !» Le petit bonhomme donne le blé au meunier et le meunier lui donne de la farine. Merci le meunier. Le petit bonhomme donne le blé au boulanger. Et le boulanger lui donne du pain. Merci le boulanger. Enfin, le petit bonhomme rentre chez lui. Il s'assoit sur une chaise et mange son pain. Il donne aussi un peu de pain aux petites souris. Comme c'est la nuit, il va se coucher dans son lit. Bonne nuit, petit bonhomme.